Ten drogowy szeryf myślał, że wystraszy tych chłopaków, ale sekundę później zrobił z siebie totalne pośmiewisko. Zobaczcie, z czym do nich wyskoczył. Proszę? Co wam ta droga przeszkadza? No w sumie w niczym. Co? Jest taka właściwie na ludzi, do tego już użytkujemy ją. No i czego No tak. tu wyjecie ludziom na osiedlu? Do tego właśnie to jest właściwie taki odcinek raczej podzielony. Ale tam jest 70 na godzinę, to No więcej tak. nie można jeździć. No tak. I koniec, nie ma tu jazdy. No tak, a tego nie Bo jest zaraz więcej. zobaczycie, że tu dwa radiowozy przyjadą. No dobrze, nie ma problemu. I czego to ryć ten asfalt palić? Po co te linie niszczyć? A to nie my. No co nie ty, jak ty przed chwilą zawracałeś, czego jeszcze kłamiesz, no? To ja nie robię tego linia. A to jest spalona guma. Ktoś... Przecież No deszcz palona przyjdzie, guma, palicie gumę. dwa razy no. deszcz My? przyjdzie i tego nie będzie. Z wami będę dyskutował, zaraz. No dobrze, jak my woli. Dobra, no. Truskawy? Truskawy?